الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم والفرقان المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله. Alhamdulillah. Tou tarif, tou hamd, tou sana pou Rabbul Alamin, linik kreater ki existe, ki pena okenn asosie ni okenn partner. E li, li donn lagidans selwi ki li oule. E li les egare selwi ki li, li oule. E osi, mo temwagne ki Mohammad, so serviter e so mesaze. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala ki li anvway lape, labenediksion lor leprofet, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e tou bann ki swiv li dan ladrwatir ziska Yawmul Qiyamah. Yawmul Qiyamah, enn zour ki pou arive lor lexistans sa later la. Kan sa later la, so lexistans pou termine, samem ki apel zour Qiyamah. Kontan, pa kontan, dakor, pa dakor, krwar, pa krwar, pou ariv li sa. E nou, bann ki Allah subhanahu wa ta'ala inn swazir, inn swazir, inn prefere, parmi sa tigit la, nou trouv ladan. Ki ete bann ki Allah inn donn sa kado ki apel iman, pli bel kado ki enn insan gagne lor sa later la. Pli bel kado ki enn imin gagne lor sa later la, pou rekonet linisite di Kreater, linik Kreater. Ena enn sel, pena de, samem ki nou apel Bondie. Enn sel Bondie ena, Bondie pa pliryel sa. Enn sel Bondie ena. Pena ankor Bondie. E nou lir dan bann pasaz ki nou lir avan, kot Lekreater pe adres avek bann dimoun ki li donn sa kado, ki apel iman, ki apel lafwa, pou tini ferm, pou tini ferm, pandan tou lelong ou lavi, ziska lamor zwenn avek ou. Napa negliz sa, napa abandonn sa, sa kado ki Allah inn donn nou. Alhamdulillah. E osi le Kreater, dan deziem pasaz ki nou'nn lir, deziem verse, kot le Kreater pe fer imin konn so lexistans. Kot ou sorti, ou imin. Pe dir ki nou'nn kre lezom. E depi lezom, depi enn om, nou'nn kre madam. E depi le de, nou'nn miltipliye lapopilasion, lepep. Alor, ena lakrint. E sa, deziem verse la, li pe adres a limanite an antie. Ya ayyuhan nas, oh vous les humains, oh vous les hommes et les femmes, bann misie, bann madam, konpran sa verite la, ki nou, nou pa'nn sap dan lesiel, nou'nn tonbe. Nou pa'nn pouse depi dan later. Se le Kreater ki'nn kre nou, e li ki'nn fer miltiplikasion atraver enn madam, enn misie. Parski misie avek misie pa kapav gagn ti bebe. Madam avek madam pa kapav gagn ti bebe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mintnan, le khutba, li touzour konpoze de atir bann dimoun, atir bann musalli, atir bann ki pe ekoute ver lobeisans Allah. Pou gagn gou, pe insit bann dimoun pou viv dan lobeisans Allah, pou rod sa konesans ki pou amenn li pou tir plezir, pou kontan, pou viv dan lobeisans di Kreater e pou res lwin avek dezobeisans. Kifer? Parski ena so prop bienet ladan. Kifer fo pa li viv dan dezobeisans? Parski ena so prop destriksion ladan. E limem, li pou trouv sa. Ariv enn sertenn moman dan so lavi, li pou trouv sa, e si li pa'nn resi trouv li, oubien li'nn trouve li pe kasiet li, letan lanz de lamor vinn avek li, Malakal Mawt vinn avek li, li pou rekonet sa verite la. Alhamdulillah. E osi, le khutba, li koz lor laktialite, sirtou laktialite ki pe afekte lezimin, pe afekte tout le kominote, e osi seki pe afekte sa kominote ki apel lakominote mizilman, e nou apel li Ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, me malerezman, malerezman, lamazorite ki fer namaz regilierman, ki'nn fer hajj, ki'nn fer umra, ki fer korbani 900 kilo, ki donn zakat, ki fer sadaka, ki fer tilawat Koran, me selman li pa kone ki sa Kreater la inn dir. Sa pou bann lakrem, me bann andeor. Pou bann ki andeor, ki pena okenn touch avek masjid, pena enn relasion avek lakaz Allah, kouma li pou viv? Kouma li pou rezone? Kouma li pou fer diferans? Alor, sakenn de nou, li nou responsabilite, li nou devwar pou fer zefor pou ouver sa Koran la, pou al trouv bote de sa Lislam la. Alhamdulillah. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Al-yawma akmaltu lakum." Al-yawm. Arab pa difisil, frer e ser. Yawm vedir zour. Al vedir lartik, le jour, oubien les jours. Ayyam. Le jour, al-yawm. Akmaltu. Nou tande sa bann mo, kamil, inn kamil, inn konplete. Akmaltu, mo finn konplet. La pou zot, lakum pou zot, met lanfaz pou zot. Al-yawma akmaltu lakum. Azordi, mo'nn konplet pou zot. Difisil? Mo pa kone si sa pou al lor YouTube, si pa kwa. Mem enn non-mizilman, li ekout sa, si li intelizan, li fer so lespri travay, li pa pe tande, li pe ekoute, li pou konpran la. Al-yawm vedir azordi, akmaltu, mo finn konplet, lakum pou zot. Resit sa enn kou, Georges. Ki zafer pou resite? Sinon, sa ki mo'nn dir la. Mo'nn dir, azordi, mo'nn konplet pou zot, zot. Mo finn konplet pou zot. Me bann ki fer namaz sink fwa par zour, bann ki kriye Islam zindabad, fer tawaf mem lor kat-kat, lor kamion, lor vann, dan bis. Li ti enn plezir. Non, sa lang arab la, to kone sa. Enn plezir pou li sa. Pa anvi aprann, pa kontan pou aprann, pa interese pou aprann. Apre sa, leres tou li pou aprann. Ki bizin melanze pou fer sintetik, li anvi vinn spesialis ladan. Al-yawma akmaltu lakum dinakum. Ki Allah inn konplet pou zot? Ki Allah inn konplet? Mo finn konplet pou zot. Mo finn konplet pou zot, zot din, zot relizion. Isi, relizion, li anglob tou. Li anglob tou. Li anglob ladorasion e osi ou fason de viv, pran depi ou nesans ziska ou lamor. Fini konplete. E mem inn konplet apre osi. Parski kan dimoun mor, pa pran zet par isi, zet par la. Inn ansegne kouma pou donn li so bin, pou amenn li, pou fer so namaz janaza, pou met li dan so kabar, e mem fini. Kan fini so kabar, dimann pardon pou li, dimann dwa pou li, parski li inn fini la. Fini, fini, pa al laba, ki li pou dir aster la, aster kan li ariv laba, lerla li pou dir, "Oh Allah, pardonn mwa." Il est déjà trop tard. Tro tar. Aster ki reste, so bann frer ki la. Sa oumat la, sa se kado, lamour, lafeksion ki Allah ena pou enn so bon serviter. Mem apre so lamor, inn fini anter li, fini tap lame, sakouy lapousier, dimann dwa, pa al koz politik laba. Pa al koz politik, al koz lekours, al koz loto, al koz sintetik, pa so plas sa. Anvi koz sintetik, vinn dan masjid nou koz sintetik. Pa laba. Alor, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum, e mo finn konplet pou zot. Azordi, mo'nn konplet pou zot, zot din, zot fason de viv. E mo'nn konplet pou zot, lor zot, mo faver. Faver, pitie, mo'nn sagrin zot. Mo'nn kontan zot, mo'nn prefer zot. Mo pe donn zot tou fasilite. Mo pe ed zot. Wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul Islama dinan. E mo'nn kontan. Allah dir, mo'nn kontan pou zot al-Islam kom din, kom fason de viv. Pa ekrir lor miray Islam zindabad, sa non. Ou fason de viv, ou relasion avek Kreater e ou relasion avek lekreatir. Pe inport ki li ete, li enn fourmi, li enn zako, li enn zarb, li enn mizilman, li enn non-mizilman, li enn droger, li enn kriminel, tou inn fini mete kouma bizin azir avek zot. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala inn fini konplet sa din la, sa fason de viv la, inn fini konplete, pran depi ou nesans ziska lanz de lamor, derasinn ou roh, derasinn ou lavi. Biensir, pou bann dimoun ki ena iman, koumsi enn petal ki pe sap dan roz la pe tonbe. Inshallah, Allah met nou dan sa kategori la. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon momem bann erer ki mo'nn fer, e pou zot osi, e pou tou mizilman, bann ki pa ankor kit sa dunia la, bann ki ankor vivan, e bann ki fini kite osi. Zot osi mintnan mem, demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Ki vedir demann Allah pardon? Oh Allah, pardonn mwa, mo pa pe pran kont sa din la. Bann erer ki mo'nn fer, pardonn mwa. Apartir mintnan, inshallah, mo fer enn zefor al get enn kout dan sa Koran la, ki ena ladan. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa pou nou bann frer inn bloke. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا." Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li finn kre sa robo ki apel imin pou viv an group. E alor, li finn ansegn dimoun kouma bizin ena bon relasion e kooperasion parmi bann dimoun. Li montre nou nou drwa e nou devwar, nou responsabilite. Dan lafami mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala e so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn fer sak individi konn zot devwar anver lot. Devwar enn misie anver enn madam, devwar enn madam anver enn misie, devwar enn paran anver zanfan, devwar enn zanfan anver so paran, e relasion ant frer e ser, e osi relasion ant le mizilman e le non-mizilman. Mintnan, nou pas a latak. Aryan, le peti garson, biensir, se pa premie sa. Finn ena koumsa komie. Me normal, enn ankor, se tro. Se tro. Alor nou, kom mizilman, kan Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Mo'nn fini konplet pou zot zot din." Ki vedir? Abe, azordi, sa garson la, sa papa la, oubien boper, ena per, ena boper, ti bien pli bon li. Me selman avek bann bon la mem ki gagn pli boukou difikilte. Bo oubien bel. Alor, nou kom mizilman, aster nou pou al rode ki bizin fer avek sa dimoun la, pa avek sa la ki ti bizin fer. Depi koumansman, 1420 bann ane anviron de sela, Allah subhanahu wa ta'ala inn desann sa ayat Koran la, pou ki pena sa bann sitiasion la. Pou ki pena sa bann kalite akt kriminel la, sa bann kalite krim la, pou pena sa, inn met tou bann baryer, tou bann frontier. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, Bondie kreater, li, li'nn kre sa robo la, li kone ena fwa sa robo la, li pou deregle kan li sorti andeor sa frontier la. Ki frontier? Sa frontier de Lislam. Kan li sorti andeor la, parski andeor ena boukou loulou. Kan ou andan la, ou enn bann mouton. Me kouma ou travers frontier, ou pou al gagn loulou pou devor ou. Loulou, samem so premie travay, devor bann mouton. Tou bann profet ti bann berze. Alhamdulillah, Allah kone kifer inn fer zot vinn berze. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala inn dir, mo'nn konplet pou zot zot din, pou ki zot pa fer bann aksion parey koumsa, pran enn ti zanfan, koup koup li. Sa la inn koup koup koumsa, me ena avan inn koupe, inn sot likou, inn met dan bal, inn brile, inn antere. Konbien finn ena? Pa deor, dan nou ti lil Moris. Me selman a sak fwa, fo pa nou emosionel. Bann mo ki servi, ou soule, soule. Fo pa pran bann desizion avek lemosion. Li vre, fo pa ou pran bann desizion avek lemosion. Me Kreater inn fini kone li kouma sa imin la pou azir, inn pran prekosion pou fer li pa azir koumsa. Si li fer zefor, li etidie parol sa Kreater la, li get sa lavi model parfe. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Kanmem twa Macron ki to dir, sa pa interes nou. Dilo lor bred sonz. Plis ki dilo lor bred sonz. Parski sa lavi sa profet la, enn model parfe. Uswatun hasana. Me kifer bann mizilman pe fer erer? Parski bann mizilman, bann tchatcha, bann dada, bann nana, avek lankourazman bann nani, bann kala, bann tchatchi, pe al rod model avek fim indien. Pe al rod model avek fim franse, pe al rod model avek santer, pe al rod model avek santez, pe al rod model avek footballer. Ki pou arive? Vwala ki'nn arive. Alor, me ki Allah inn dir? Saki aster bann ki pe soufer dan sa sitiasion la, bann paran de sa bann zanfan la, bann paran de sa ladsou la, sou rezerv, parski nou pa ankor kone ki'nn arive vremem, me dan leka sa zanfan la, nou kone. E osi bann zanfan avan, mizilman e non-mizilman ki'nn travers dan sa bann sitiasion la, bann mama ki'nn travers dan sa sitiasion la, bann papa ki'nn travers dan sa sitiasion la, bann frer ki'nn travers dan sa sitiasion la, bann ser ki'nn travers dan sa sitiasion la, ki Allah inn dir 1420 bann ane de sela. Kan li touye, sot so likou. Me ki ou pe tande lor tou bann reportaz ki pe fer? Bizin pandi. Aster somey al kase. Get lavantaz, lavans ki nou, le mizilman, nou ena lor zot tou. Me selman, nou kouma bann kabo, bann lapia. Alor, tou sa ki bann la krase, gobe. Aster ki to pe al trouve bizin pandi, abe wi, kifer? Kifer? Me repons la, zot mem done. Pou ki bann lezot pa fer parey koumsa. Abe, samem ki Bondie inn dir. Samem ki Kreater inn dir. Kan ena enn nwizans, inn fer enn dega koumsa, sot so likou pou ki bann lezot viv avek rahat. Koumsa mem pou bann ki kokin, ou'nn rinte, ou'nn travay, ou'nn aste enn ti bag pou tifi pou al marye, li kokin sa. So prop frer kokin so bag marye, so ser, so fiansay. Li kokin linz maryaz, li al vande. Li kokin kas gato, li al vande. Pa pe dir non-mizilman, hein? Ah, sa bann mousalman, sa. Kifer zot viktim de ladrog? Sa bann mo la mem ki met nou dan enn geto. Kouma to'nn tom dan ladrog? Kouma to'nn tom dan ladrog? Ti ena enn kamarad dan lekol, e mo pou dir ou la, statistik zordi mo pou dir ou la. Mo ti ena enn kamarad dan lekol, li'nn donn mwa koka pou bwar. Kan mo'nn bwar sa, apartir de sa, mo'nn al gagn yenn. Mo gagn giri-giri. La mo'nn tom ladan. Sa enn viktim. Sa enn viktim. Pa kan to met enn koste, to al aste, apre kan to koumans bave, to koumans bave kouma vas, kouma bef, lerla to dir to enn viktim. Non! Non! Fo pa nou fer sa erer la. Bann zenn ki la, bann ti zanfan ki la, fer atansion. La zordi, bann ki pe okip inpe dan sa domenn la, pe dir, bann sif la, li pli alarman sa. Kan pe dir sa la, bann, enn sif minimum, pli tigit sa, kouma dir. Pe dir, si nou rezoud le problem de ladrog a lekol, pa o kolez la, hein, a lekol, savedir y compris le primer. Si nou resi kontrol sa, 50% problem ladrog pou fini. Gete katastrof. Ki'nn arive? Ki'nn ariv sa sitiasion la? Kouma inn ariv la? Al fer resers, al rode bann ki deklar sef lor ledikasion, bann spesialis dan ledikasion, bann spesialis dan lalwa, dan lotorite. Al rode bann imam, bann responsab de bann masjid, bann responsab de bann asosiasion. Al rode kot nou febles, ki nou pa'nn fer, ki nou ti bizin fer. Pa'nn fer, fer li aster. Il n'est jamais trop tard. Me selman sa lapant ki'nn pran la, tre, tre difisil, exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, ou le tir nou ladan. Alor, lontan, kan ti dir koumsa pandi, kan mizilman dir koumsa, nou, nou relizion dir bizin sot likou, barbar, barbar, barbar. Bien, zordi tou pe dir sa, pou dir. Pran de premie minis ziska dernie, tou pe dir sa. Tou pe dir sa. Tou pe dir sa. Lontan nou ti pe tann dir drwa de lom, li pran par zis prizonie. La, yer nou tande lor radio, dir non, fo pa nou pran par zis, aster la somey kase, alhamdulillah. Aster somey kase, nou bizin pran par viktim. To ti bizin pran par viktim la avan. Apre to get sa kriminel la. Din Islam pa ansegn pou fer domine avek kriminel la, li. Eliminn li. Fini. Tou sa dimoun la pou viv an trankilite. Parey kan li'nn kokin, sot enn pogne, 100 000 pogne pou trankil, 100 000 lakaz pou trankil, 1 milion lakaz pou trankil. Kot ena sa? Me nou ena pre, vinn enn kout Makka to gete, la pou lemoman pena. Dan Hajj ena 3 milion dimoun. Pa dir pena, kapav ena enn, de ka koumsa. Me 3 milion dimoun, 4 milion dimoun reyni, batana, manze, bwar, portfey, mont, linet, spaghetti, poz, pa perdi. Alhamdulillah, kan ou met lord, lalwa di Kreater, kifer lalwa di Kreater? Parski li ki'nn kre sa robo la. Li kone kouma li fonksione sa. E yer mem sa bay la pe dir dan radio, alhamdulillah, mieux vaut tard que jamais. Kan pena lalwa, ena barbari, ena sovazri. Pa mwa ki dir sa, li dir. Alhamdulillah. Al konpran ou valer, ou ki pe asiz la. Bann ser ki pe asiz anba. Mwa ki pe dibout la. Nou al konpran nou valer. Bann frer, ser mizilman ki pe ekoute, ki pou ekout sa mesaz la. Al konpran sa valer kan Allah inn donn nou sa iman la. Pa al fini sa dan lapoud, dan sintetik, dan kamaleon, dan feyaz. Demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki Allah fer momem profite, zot osi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. توفنا مسلما والحقنا بالصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. أقم الصلاة.